Bilang lah ya. Ambo ya. Sabana ya? Ambo ya? Pai dayah. Artinyo lah nan manjadi pambari dayah taruih ka ateh badan diri ambo, bak di ateh ari nan lah baransua laruik, di caruak lah baransua tanang, supayo siang jan maabih ari, malam jan maabih minyak, lah patuik rasonyo bana di katangan. Karano baitu pambari ayah. Sapanjang pambari ayah didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo, boneh sabuah tak ado nan nampo, isinyo cupak dengan gantang. Cupak panuah ka balanjuang, tak tanilai juo dek ambo haragonyo. Kalaluannyo tu kini, baa di ateh kandak lah babari, pintak lah palakuan, tantu jikok di ambo kaki ka balangkahan, tangan ka bajamboan. Akan tatapi, sabalum kaki ambo langkahan, tangan ambo jamboan, bana jo nan ambo tampuang kabake ayah, mungkin siko lakek basapanjang pituah di nan tuo. Hanyolah manjadi pituah di nan tuo, malang jo mujua indak bacarai. Kok tarayia ambo nan mujua, iyo malah bak biduak di Giyoh Ilia, bak pasang masuak muaro, nan bukasuik sampai nan di ama pacah, balayia sampai ka tujuan. Kok tarayia ambo nan malang, anyuiknyo mintak dipinteh, tabanamnyo mintak disalam. Apolah bana ambo tampuang kabake ayah. Bilang lah ya. Ambo ya. Sona ya? Ambo ya? Sampai dayah. Artinyo lah nan manjadi pambari dayah taruih ka ateh badan diri ambo, mungkin jikoknyo di Sutan lah tabuak bana tando aso, tando biaso, tando baradaik, bapusako. Sabalum kaki balangkahan, tangan bajamboan, lah bakaji malang jo mujua. Kok tarayia Sutan nan mujua, iyo malah bak biduak di Giyoh Ilia, bak pasang masuak muaro, nan bukasuik sampai nan di ama pacah, balayia sampai tujuan. Kok tarayia Sutan di nan malang, jikalau tumbuah sabuah bijo, lai ateh kami duduak surang jo baduo, baleh batigo, lai insya Allah, kok anyuik kami piteh, tabanam kami salam, kandak dibari, pintak dipalakuan. Karano baitu pambari ayah. Sapanjang pambari ayah didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo. Lalunyo itu, mungkin di siko ko lah tampak bana kakasian ayah kabake anak. Tu dipintak lakeh balaku, tu dikandak buliah. Baa di ateh kandak lai buliah, pintak balaku, insya Allah, baso nan ambo salam takana ayah. Baso nan ambo ya. Sungguah pun iyo salam ambo tibokan kabake angku, mako sarapeknyo lah angku niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, nan bapucuak sabana buliah. Ureknyo tunggang ka bumi, pucuaknyo nan cewang ka langik. Urang nan bahukum adie, nan bakato bana. Angku jo tuanku imam, katib, alim ulama, jimek, sarato jo guru-guru kami nan saisi sidang Jumat ampek jurai di musajik. Urang nan tahu bahadis, badalia, balafa jo bamakna, dan mangajarkan kulimah nan duo patah. Sungguah pun iyo nan sado itu, mako sarapeknyo lah dunsanak jo sudaro, karib baiak, ipa bisan langku, adiak dangan kakak nan hadir di ateh rumah gadang nangko. Indak dibilang jo diatok, hanyolah pambilang, patok, panyusun, pamuliakan, hanyolah sambah dangan panitahan. Sambah ambo pulangkan kapado Allah, panitahan ambo barikan di hadapan angku niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah, sarato guru, sarato kito malarapek. Pulang panitahan kabake Tuah. Awal mulo rundiang ka disabuik, samo manyarah kapado Allah, samo manjunjuang titah Nabi. Di lahia lidah kito nan bincang, di batin hati mangatokan Tuhan Allah, Rasul Muhammad pangulu di alam nangko. Tapi samantang pun baitu, dalam nareco lauik budi alua nan nak baputuih warih nan bilang tapakai juo sampai kini. Dek luruih tujuan adaik ulah sansuri nan tagantuang isinyo gantang nan tatagak dalam nareco, jalan duo nan ka dituruik. Partamo nan kawi nan nyo sarak, kaduo nan lazim nan nyo adaik. Jikok nan kawi nan nyo sarak, utang bapak kapado anak, utang fardu di musajik di muko imam jo katib di hadapan saksi dan wali, mako dibacokanlah fardu ain. Itulah nan kawi nan nyo sarak. Iko nan lazim nan jo adaik, tadiri di kolong kampuang, di ateh rumah tanggo, di hadapan niniak dangan mamak, ganok sarato kaduonyo. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Adopun pancarian kato nan anam, partamo, tabagi pado ampek. Partamo, adaik nan bapakai, kaduo, undang nan bamainang, katigo, pusako nan barinji, kaampek, limbago nan batuang. Artinyo bana, jalan nan pasa nan batampuah, labuah nan golong nan baturuik, suri tarantang nan batanuah, nan taganang nan basauak. Adopun pancarian kato nan anam, partamo, cupak usali, kaduo, cupak buatan, katigo, kato pusako, kaampek, kato mupakaik, kalimo, kato dahulu nan batampati, kaanam, kato kamudian nan bacari. Itulah adaik nan tak lapuak di ujan, nan tak lakang dek paneh, jalan rayo tujuan batu. Limbago iduik di ateh dunia nangko, bakorong, bakampuang, balabuah, batapian, basurau, bamusajik, bajirek, balai-balai, barumah, batanggo, baranak, bakamanakan. Adopun anak kamanakan tabagi pado duo. Partamo, anak Islam si laki-laki, kaduo, anak Islam si parampuan. Kok nyo lahia anak Islam si laki-laki, wajahnyo duo sunaik, duo fardu, dikatokan sunaik nan duo bakikah pakai gombak, dikatokan fardu nan duo bakikah basunaik Rasul. Wajahnyo tigo parkaro, partamo ka jadi imam, kaduo ka jadi katib, katigo ka jadi pangulu. Kok nyo lahia anak Islam si parampuan, lai ketek dibaok turun mandi, disuok diaja makan, diagiah gombak nan limo, gombak manamo kalimonyo. Di kaniang mantari tabik pamenan niniak dangan mamak, di kanan bintang sinawa pamenan ibu jo baponyo, di kida bintang sumaru pamenan sumandan tangah kampuang. Di tangah awan nan bajumpo, ka ganti cincin di tangan, di kuduak tumpai manganagun, ka ganti subang di tangan limo. Bagombak bagalang kaki, baganto bagiriang-giriang pamenan kampuang di halaman. Wajahnyo duo sunaik, duo fardu, dikatokan sunaik, wajahnyo duo sunaik, duo fardu, nan ampek sudah lah tarang, kalimo cukuik basuami. Lai ketek dinanti gadang, gadang dinanti patuik, imo lah cukuik 20, bautang ibu jo baponyo. Utang nak babayiakan, piutang nak batarimokan. Kudaraik saabih tulang, pikiran saabih aka, aka nan duo disatukan. Kok limbago urang barundiang, nan tuo lawan jo mupakaik, nan mudo lawan jo rundiangan. Bulek lahia ka pambuluah, bulek kato ka mupakaik, bana kato dibari basipaik, bana dibari baajab, panjang dibari barueh, singkek dibari buku. Artinyo bana, ketek banamo, gadang bagala. Ketek nan lah dipuji namo, dikumbalian ka ibu jo baponyo. Gadang nan ka mambari gala, dipulangan ka anak nan babapak, kamanakan nan bamamak. Dalam pado nantun mako bayo babukalah mamak sarato jo bapak, sarato jo bapak di tangah rumah. Untuak mancari bulek nan nyo sagiliang, pipiah nan nyo sapiak, di tantangan di bijo nan ka ditumbuahan, di padi nan ka diradiakan. Bak den nan sakarang iko kini, dek ari ko lah nan elok, kutiko ko lah nan baiak, dapeklah bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak, bulek aia ka pambuluah, bulek kato ka mupakaik. Baso mupakaik nan basamo-samo. Sutan Rangkai Sati. Ditantang ka gala Siti Sutan Rangkai Sati. Basuo di labuah nan golong, di pasa nan rami, nan itu juo diimbauan gala Siti Sutan Rangkai Sati. Kok batamu di alek nan bajamo, nak dibaok sasandiang, duduak sajambang, makan saciok nan baayam, sadanciang nan babasi. Sakian sambah nan ka tangah nan baliputan, kariban angku niniak mamak, pangulu nan gadang, basa batuah, sarato guru, sarato kito manarapek. Baa namo tu, Bang Tengah? Artinyo lah nan manjadi pambari dayah taradok kateh badan diri ambo, mungkin magak di nan sabanta ko lah tabik saumpamo udan, lah batabua saumpamo bintang. Malalu sambah jo panitahan Sutan nan sakaji, silang nan bapangka, karajo nan bapokok, madoknyo kabake kami sakaji bapak nan datang. Tantu manuruik barih jo balabeh, kua jo langkua, jikok takuik makanan baleh, jikok alang jawek bajawek. Bari magak kayo nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab, di ateh kami duduak surang juo baduo, baduo lai batigo. Jadi, insyaallah, nak batariak bakato, baiyo bajalang, nah mananti kami panitahan bamaila jo rundiang. Nah, itu pambari ayah. Sapanjang pambari ayah didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo. Lalu itu, baa karano ka batariak dayah suri tuladan pandang, cupak tuladan gantang, bayangan arek ka bari, insyaallah, saba mananti, yah. Alun. Lah. Lah. Sabuik ambo nan bukan mintak basa bakeh nan iyo, pasti sabuik ambo nan iyo, ka iyo nan tu nan batua, batua surang pun basa. Itulah bana tu, Tek. Lah, Tek. Eh, lampu mati ya. Aratinyo buah pambari gaek ka kaputusan di ambo. Baa dek itu, Sutan mangecek sapanjang adaik, sapanjang pituah. Ingat Sutan tolong mintak sintak, balun tarapo mintak larang, di sini mintak katangahan. Bahkan itu jo bari balabiahnyo, ko jo yang tuo, jo tolong makanan sintak, tarapo makanan ragang, lupo baritahu. Apabilo gayuang basambuik kato bajawek di Sutan, kini tumbuah saumpamo ijo, tarabik saumpamo padi, tantang bari kami paik, tantang lakuak kami tabang, sanang kandak dibari, tantang lakuak kami tu pambari gaek. Sapanjang pambari gaek nan ka tangah, iyolah banamo i dalam. Lalu i dalam, baa dek kisah panjang gaek ka bakeh kami nan mudo, kisah gaek, bila kandak buliah, dipintaan balaku. Baa karano kandak buliah pinta balaku, dengan salah basuahan gaek. Basuahan gaek. Oke, gaek sabar. Sandal, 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 apa ko? Yang ko, ya. Cik cucu, eh, cik nak baik, eh. Sabar. Minta ampun ambo bakeh Tuhan, minta maaf ambo bakeh Angku, Lapan Angku, Madi Ambo, Pangulu nan gadang, Sabatua, Saguru, Sabatua. Di guru ambo nan duo tigo, di pakiah, di pagawai, di malin, nan ambiak jurai, pasaji, di kito nan makarapatan, nan alai sisi rapek, dapek rumah barang nangko. Pakiah ambo maantakan sambah, tampek ambo mangulurkan salam. Sambah pun dak tabilang, tanto bakolah kabilang, panto kanyalangi, kamuliakan mangurah sambah. Sambah ambo nan itu, sambah wajib, pulang kuman ambo, pangulu nan gadang, Sabatua, Saguru, Sabatua, nan alai. Manyambahan sambah malah. Sambah nan turun dari Allah, sambah mukmin, sambah mukminah, sambah wali, sambah wali, wasilin, sambah sampai. Partamo sambah rauni, kaduo sambah raun, katigo sambah araf, sampai sambah Malayu. Akan manyilahkan alim, takarim, cupak, alalan, kairu, manemo, bana, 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 badan raya. Diradang-radang dimasuak, dikirak-kirak kapa, tabuak bilang, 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 bilang diatok, cucui kapa, Murah sekolah. Setiap turun hilang, sehari turun, dua siang, semakin hilang, sepuluh, lima buah di situ. Dalam menu, pago. Dalam kaki, naik dia, sungai landai, turun ke apa, dua, tiga, piaro. Kalau sarak, dia, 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 Salam jo marhabah, kalam tawang barabati. Siriang salam munasabah, sabab lado salam kumbali, kumbali tunggang pakai Sutan. Bo. Kawan. Bo. Artinyo bana tu pamituan, untuak disapo lah ka tangah buah kawan-kawan, sakaji silang nan pangka, karajo nan pokok. Tantu mah adaik lamo usang, kito dak tajangkik, siko gayuang basambuik, limo kato dek. Bak pihak gayuang nan ka mangambiak, kato nan ka manjawek, dak ambo katikonyo. Mangko dak ambo katikonyo, tu ambo siman bana urang nan ka tangah, iyolah urang panjang. Santano ateh lai jo lainyo, iyo malah, gayuang basambuik. Taulang. Bak adaik lamo duko banyak ragu jo maibuik, tolong bang manyapuah jo baliak barang manggang. Ambo pulang ka urang nan ka tangah, mabak panjang singkek labiah kurang. Hari hujan. Baik deh. Lah. Yo, cari tembo, ya, tu, ah. Ayo, monggo, kuasa. Di magak sambah jo titah, taratik jo majilih, lelo sopan lai, karela nangko nan basamo, maaf ambo mintak. Juang panitah ka bakeh Sutan, Sutan Mudo. Artinyo lah nan manjadi kabanaran di Sutan taradok ka ateh badan diri ambo, mungkin magak di nan sabanta ko lah lalu sambah, gak di nan cako lah lalu sambah jo panitahan wan nan sakaji sidang nan bapangka karajo nan bapokok. Madoknyo kabake kami sakaji bapak anak nan datang. Tantu manuruik barih jo balabeh, iko jo nyangko, jikalau kayuang makanan sambuik, kato makanan jawab. Baa di magak kayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab, mungkin jikoknyo di kami, bukik nan tinggi lah badaki, lurah nan dalam lah baturuni. Lah talayang sampan ka tangah, sampan tasauah lah tatumbuak, kato dak dapek lai bapikia. Dek pikia palito ati nanang saribu aka, aniang ulu bicaro sadang tanang bana manantang kato lah putuih sandirinyo. Limbak nan dari pado nan tu lah takabek ambo di nan panjang, lah tapikua ambo di nan barek. Lah kari tasisik pado pinggang, parang tasandang pado bahu. Sabalun gayuang disambuik, kato dijawab, jikok ambo simakan buah kabanaran wan iyolah bana panjang. Kok panjangnyo lah babalik-balik, lebanyo lah bakalalai. Nan bak aia dulak pulau tunggang kian dari kamari, rumiklah di ambo ka maulang. Tapi samantang pun baitu, kok basuo panjang singkek labiah jo kurang, sapatah kok lai ka manjadi, sabuah kok lai ka sampai. Alah kok ka jadi, kandak nak babari, pintak nak palakuan. Bana baitu ka bana, Sutan? Sapanjang kabanaran Sutan dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik nan bapakai. Lalunyo itu, nan marusuah mangambang lemo iyo kaji nan saganok nantun. Gayuang ko indak basambuik, kato ko indak bajawab. Apabilo kini tu gayuang lai basambuik, kato lai bajawab, ditantang panjang singkek labiah jo kurang, di lahia dibari maaf, di batin kito pulangkan nan satu, kandak dibari, pintak dipalakuan. Kalau sambah tu bang ka bakeh. Bilanglah, Pak. Apabilo gayuang basambuik kato bajawab, sayang buah makan dan dia kurang bilangkan suku kandak dibari, pintak dipalakuan. Kan itu, Tuan Mulia. Sana, Pak. Sapanjang kumbali tangah, iyolah dalam, lalu dalam. Mako kandak mulia kita balaku, dengan sebelah gayuang basambuik kato bajawek, usaha nan bawah. Baso mano tu, Pak? Pamanjaman sambah malah. Sambah nan turun dari Allah, sambah mungkin, sambah mungkin, sambah wajib, sujud, sambah nan sambah rawi, kaduo sambah rawi, katigo sambah harap, kaampek sambah lain. Kan manjadiakan anu takarim, buka alalan, ilmu manyanu, bana, bana, tanah, badan, badan. Kadang-kadang masuk, kira-kira kamba, ditambuah dalam surat. Bilang-bilang diatur, tiap-tiap kamba, jurah sabulan. Setiap bilang sawari itu, itu jua masuk, bilang dua setengah bulan. Dalam masjid, setengah bulan, nak mengarang seperti ini, dia setengah lantai, itu marapak, lalu belok tiaro. Kalau sarak kan dikaji, ada dari pakai, pakai minyak yang mamak, itu tujuannya. Wajah elok buruak, tak ado silang salisiah, tak sarai luak aro dalam nagari tabutuih. Dalam pada mungkin, betul-betul jalan nan batua. Itulah jalan hidup. Satu jalan adaik, dan kaduo jalan sarak. Pun kato sapanjang adaik, bari balabeh, sipak mangantang. Barumah batanggo, basawah bagadang, bakabuan, bakabuan bahiraman, baganjang naiak, bakabuan turun, naiak jinjang, turun tanggo, memang adaik pusako. Itulah kato sapanjang adaik. Ikut dikaji sapanjang panjang sarak, bahaba bapasal, bahadis badalil, bakias bajamak, mukasuik ulama Arab sarato ulama kito, mangatahui sah nan batal, halal nan haram, sunaik nan fardu, seperti sumbayang limo waktu, sahari nan samalam, itulah dikaji sapanjang panjang sarak. Baa di ateh pasan parintah tanah gadang duo aua, ketek banamo pakarajaan, gadang banamo pakarajaan, sakarang pun lah tibo pakarajaan baiak urang kampuang baliau nangko. Hanyolah baliau nangko, saumpamo kayu gadang basilaro di tangah koto. Pucuak nan cewang ka ateh langik, urek nan tawo kuik talo, leba urek bakeh basendo, gadang batang bakeh basanda, rimbun daun bakeh balinduang. Urek manjadi aka baha, batang manjadi batang baru, kulik manjadi kulik tangah, anggek manjadi gula garang, rancang manjadi gula tinggi. Tolak jalan jalan angin, daunnyo lah mangirau pucuak silang, ama batu kemudian diberikan batu dibilang. Sampai inilah mah ambo pangulu nan gadang masih batuah, pangulunyo masih batuah madanga. Pangulu pai ka muko datang. Baa nangko kini, karano lagu juo lapeh nangko nan mudo matah, capek kaki waringan tangan, manyaruak pun jauah, manyarang pun nangko, mananti, satu apak, satu apak tu marah nangko. Pado saruan lah batamui, panggilan lah badiri, pun lah hadir mamak satu apak di rumah nangko. Mako lah hadir mamak satu apak di rumah nangko. Ketek namo pakarajaan, gadang namo pakarajaan, sabab itulah timbua pakarajaan baiak di urang kampuang baliau nangko. Baa pernah timbua pakarajaan baiak di urang kampuang baliau nangko. Anak ko ketek baso lah gadang, kulik baso lah kambuak, timbua baso lah cadiak. Ketek lah namo, gadang balum bagala. Ketek padi manamo, pulang ka mande jo apak nang dalam urang nangko. Pulang ka bagala, pulang ka kampuang nangko. Nagari nan pun kamanakan amak, anak nan apak, itu Mako baiyo mamak satu jo apak, mancari biliak nan sakiliang, pituah nan satapiak. Dalam pun itu lah dapek biliak nan sakiliang, pituah nan satapiak. Namo-namo Jeffrey galanyo, Tarang Masandi. Sabab labuah nan rami, kasuan nan golong, nan baibo, galan Jeffrey, Tarang Masandi. Sabab dari namo jamu, daun suriang, buah sadapan, makan, saiyo sakato, saiyo surian, satanai salatakan, sapantang sapanjang-panjang, itu nan andaknyo. Malam ari balabeh, tumbuah dek nak pakai, banang pun nak turun, nak turun siko. Babak kilo sunyi, setiap sembah kita, bilang kalau kita nak sunyi, itu nak pun. Itu lawan. Sabana apa? Sabana mana nak ke tangah, ilah, nak dalam. Lalu di dalam. Ambo nyamangaik di ambo, sido rayuang baru masabuik, kato urang jawek. Bana urang ulang. Bana nak tatap, tatap kamari, tidak balakuan. Dakek urang nan darapan, darapan mamak. Dek lai segi ambo ibuan, mati ambo dakean, ibuan nan pakai ambo bilang, adalah samabuan. Baik, Ustaz. Boleh ambo, ya, tu, ah. Bang Ayo, ambo, pasang. Oke, Ustaz, sama, Ustaz, sampai tu, Bang. Artinyo lah nan manjadi kabanaran di apak taruih ka ateh badan diri ambo, mungkin jikok magak di ambo sakiro gayuang baru nan masambuik, kato baru nan manjawab, panah baru nan baulang. Baa ari tantang kandak nan ka mambari, pintak nan ka lakuan, karano kito barundiang di hadapan sajumlah angku niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Jadi, insyaallah, kok painyo nak batanyoan pulang, bakaduan nanti wan panitan bamailah jo rundiang. Karano itu kabanaran, Pak. Panjang kabanaran Sutan dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik nan bapakai, lalunyo itu. Baa karano pai lai ka batanyoan pulang lai ka bakaduan lai, insyaallah. Nanti ambo pesan. Oke, oke, sabar. Artinyo bana tu pun gaek tu nan cako, kamudian ni gaek tu sabar, gayuang ka manyambuik, kato. Ini dah bos, kalau gayuang harus sambuik, kato lah. Dalam pun nantun, tantang kandak kamari, pintak balakuan, tantu hak ambo liak, rato, maka kasih itu saksi, ibuan mati, itulah saksi nan ambo ibuan mati nan ambo rakan ka gaek, itulah saksi gaek. Sampai di Sutan. Lah, eh. Mana? Ateh kami surang baduo. Ateh kami surang baduo, baduo. Oh, iya. Lain. Banyak, Ustaz. Makan. Artinyo lah nan manjadi kabanaran di Kristen taradok kateh badan diri ambo, mungkin magak jo nan cokok parundiangan kito antaro juan ibaraik bajalan, balun baranti bakato, balun basudah. Sawaja ambo pai batanyo pulang mangadu ka bakeh mamak di tantang kandak nan ka mambari, kandak nan palakuan. Hanyolah manjadi pambari di mamak, mungkin di siko biaso kandak bari mambari, pintak biaso laku palakuan. Baa di tantang kandak wan, kandak bari, pintak palakuan, bana baitu kabanaran, Ustaz? Panjang kabanaran Mak Sutan dalam bari sabalabeh lingkuang adaik nan bapakai. Lalunyo itu, baa di ateh kandak lah babari, pintak lah palakuan, tantu di siko ko didanga babunyi, dipandang barupo. Baa karano dikaji alun nan saganok nantun, ikolah nan buku mulia ka bakeh Ustaz. Silakan. Apo? Sampai sabana, Ustaz? Iyo, nambo. Sambah tabayak. Itu samo-samo. pasambahan ka dibaian, kito ingin sako antaro mamak jo bapak, lah bacari bulek di sakindiang, pipia nan satapiak. Bulek nan bagindiang, pipia nan batapiak, pipia nan batumbuah, padi nan batabek. Dalam koran pun lah rapek bulek di sakindiang, pipia nan satapiak. Kepala si Beri. Sutan Rangkai Sati. Sutan Rangkai Sati. Sabab lambah nan lami, masak nan golang, nak bimbo kepala si Beri, Sutan Rangkai Sati. Sabab dah alek nan bajamu, tawo sandiang, duduak sasambah, makan sio sakaco, sano sabulan, satanai salatan, sapantang sapajatian. Bagitu nan basamo tu. Yo. Oke, Wan, sambah. Artinyo Wan, nak pakai Wan, untuak nan cako, bapintak Wan, didanga nak bunyi, dipandang nak barupo. Ikonyo di ambo, lah basiram bajalo, lah kambang balayia. Didanga lah babunyi. Didanga lah bunyi, dipandang lah barupo. Kan didanga lah bunyi. Bahkan didanga lah bunyi, dipandang lah barupo. Alah, lupati kalam. Alah, oh, kalam kito patah, kateh kito uluang, awak antu uluang, tu lah sambah tu lah. Sampai. Alah, Wan. Oke, apa Sutan sampai? Ambo. Artinyo lah sambah ni tabang ka, artinyo lah bananan, artinyo lah nan manjadi kabanaran di Pak Sutan taradok kateh badan diri ambo, mungkin magak di nan cako kito antaro jo Wan tatagun tantalai, sawajah ambo mancabiak laweh mangkambang leba. Dalam pado nan tu mungkin jikoknyo di ambo dicabiak lah laweh, dikambang lah leba. Kok didanga lah babunyi, dipandang lah barupo. Baa karano dikaji lah sagalo nan tu, nan lah kok patuik panek kalam kito patah, kateh kito guluang, panek diagiah baranti, bakato diagiah basudah. Bana itu kabanaran, Ustaz? Sapanjang kabanaran Mak Sutan dalam barih jo balabeh lingkuang adaik nan bapakai. Baa di ateh kandak, di ateh barek lah samo pikua mamikua, ringan lah samo jinjiang manjinjiang, di siko bana panek diagiah baranti, bakato diagiah basudah, Ustaz. Sapanjang kabanaran Wan ndak ulang lai itu, baa karano kalam kito patah, kateh kito uluang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Ngku Basa, Ngku Mangguang, Yah Tuah, Yah Kayo. Artinyo sambah nan tabuang bakeh Angku, sabalun rago jo sambah yo nak dibari ambo maaf supo jo rila. Nan ka dijumlahan bakeh Angku, rasonyo jokok magak di kami sakiro jauah lah bajalang, ampia lah turuik. Saruan lah badiri, janjian lah tapati, tun lah duduak di hadir tanah rumah gadang nangko. Baa dek kakasiahan Angku, kok datang kami lah sambuik, duduak kambang lapiak. Di dalam pado nan tun, baa karano ari ko lah baransua laruik, caruak rimbang tanang, kok lai banamo takana di kami, alah ko patuik raso bana tangkan. Iko lah sambah tampang bakeh Angku. Walah ko. Sungguahpun Sutan nan dituju dalam sadikek batanggi bukek, mako sarapiah Sutan nan sakali nan datang. Tantangan sambah jo panitahan, taratiib giling-giling, lilo supan, kurang rancak susunan batiriah, sakurang elok kurang batua. Indak dirasuak manggiro, indak dilai bakintuk, mambiri bari balabeh. Di siko mangkek tangan nan duo susun jadi sabuah. Rila jo maaf pintak di adapan Angku Guru nan urang basa batuah. Di Sutan, apa tadi kan? Ambo. Maksudnyo, jikok mangkek Angku sakiro kadatang kami lah baranti. Baranti nan kami tu lah batantu duduak lah ka marapiak. Itulah ado di duduak basado tak ka marangko. Akan ado di kami duduak basado tak ka marangko. Di ari lah basalarik caruak maso tanang, kok lai banamo takana di ati nan taindak di mato di kami nan sakali nan datang. Alah patuik raso bana ka kami katangakan. Bana baitu, Sutan. Sabananyo ko. Sapanjang bakana Sutan lah dalam barih balabeh lingkungan. Lalu itu, baa karano itu pulo nan musuah mangamang Sutan rasonyo kini tu, lah patuik rasonyo mah. Oh, di bana, lah patuik rasonyo bana dikatangkan. Go bakeh Sutan. Jadi, ambo tu kuasa. Yo. Tuah. Yo. Tapi magak sambah di titah taratik jo mandidik, relo jo tampan, adab jo sopan, ka dilangkung basamo, maaf dipintak. Sampai Angku. Bakeh Angku sambah. Aratinyo manjadi buah pambari di Angku taradok kateh badan dari ambo. Nan sangko ati pikiran kami bajuduak mangko dareh, bakaik mangko sakah. Baa karano lah guguah dari tampuak, lah sakah dari dahan, lalunyo tu lah mangatokan pulo Sutan ari ko lah maso laruik, caruak balimbang tanang. Banyak kami nan basamo-samo supayo siang jan baabih ari, malam jan baabih minyak, lah patuik bana raso bana katakan, bana itu buah pambarian angku. Pakai ambo angku sambah. Sapanjang buah pambarian angku iyolah banamo di dalam. Lalunyo banamo di dalam, dek katolah bana yang angku ambo ka manyabuik sakiro nan takana. Baa karano ambo ko urang lai mudo ka malangkahkan kaki, maayunkan tangan di adapan angku nan basamo-samo. Lalunyo tu kok tadorong mintak disintak, tarapo mintak diranggang. Sentiang mintak dibilai, kurang mintak ditukuak, sipi pun sakali mintak dikatangahkan. Tasambuik di ambo nan bukan mintak diasak bakeh nan iyo. Tasambuik di ambo nan iyo, nan iyo nan tun andaklah dalam patimbangan angku pangulu nan gadang basa batuah, sato guru, sato kito nan dapek. Tambah pulang ka angku. Pangalah angku. Sabananyo ko. Sampai angku. Oke, angku sambah. Arati manjadi buah pambari di angku taradok kateh badan diri ambo. Sapanjang buah pakarangan Sutan iyolah banamo di dalam, lalunyo banamo dalam, ingek pulo Sutan kacak tanah tun. Ingek samantaro balun kanai, ingek samantaro balun abih. Kini tu balun tadorong mintak sintak, balun tarapo mintak ranggang. Dalam panorang tun, baa di ateh kami surang baduo, baduo labiah tigo. Tumbuah sarupo wijo, tarabik sarupo padi, indak kami paiyokan, malah kandak bari pintak palakuan, bana baitu buah pambarian angku. Bakeh angku sambah. Sapanjang buah pambarian angku iyolah banamo di dalam. Lalunyo banamo di dalam, ya Allah, sanangnyo ati sajuak di dalam kiro-kiro. Kandak lai buliah, pintak lai balaku. Baa karano kandak buliah, pintak lai balaku, lai dengan insya Allah. Basagiroan di ambo ko. Basagiroan di ambo. Angku sambah. Ampun kapado Allah, basalawaik kapado Nabi di adapan angku pangulu nan gadang basa batuah, sato guru, sato kito lah nan rapek. Tuangku nan duo tigo bakadudukan jo pakiah jo pagawai jo malin nan ampek jurai di musajik. Mudo jo mulia alek saisi tangah rumah gadang nangko bakeh ambo maantakan sambah. Indak tabilang tatok tajalani, hanyolah pambilang patok panjalani, pamuliakan hanyolah sambah. Sambah ambo nangko, sambah nan badiri di adapan angku pangulu nan gadang basa batuah, sato guru, sato kito nan rapek. Ujuang panitahan bakeh Tumangguang. Manitah malahnyo ambo. Rahasia pamenan lalok, kacimpuang pamenan mandi, indak tabilang jo tatok, sambah jo simpuah panjalani. Lalatan urang kamang, urang kabun marapik suri, kalapo di mano urang lampaikan. Kok salah ambo, tolonglah timbang, kok guru candolah mati, nan kitab tabaliak balun, sasek ambo tolong tunjuakkan. Urang Padang manji banang diputa lalu dilipek, lipek lalu dipaduo. Kok dirantang namuahnyo panjang ilok, putanyo singkek, singkek sakiro ka paguno. Singkek sakiro ka paguno. Nak urang Bukiktinggi, ilia ka Sungai Landai, lalu ka Koto Marapak, babelok lalu ka Biaro. Sabalun sarak kito kaji, adaik kito pakai, sapakaik niniak sarato jo mamak, baitu pituah nan tuo. A nan manjadi pituah di nan tuo. Tiok-tiok nan tuo dipamulia, nan mudo dikasiahi. Tuo dipamulia ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Sakik bakeh maimbau, mati bakeh barapekan. Mudo dikasiahi ka bacapek kaki baringan tangan, ka disuruah pai, ka disuruah pai ka diimbau datang. Baa nan kini nangko. Karano lah bujua balapeh ambo di angku Datuak Rangkai Mulia, sarato bapak anak. Manamui janjian nan arek karangan baragok, atau satia nan karang pado malam kini nangko. Ka manjapuik. Ambo carano. Hah? Ambo carano. Ambo carano. Nan manjapuik si Peri nan bagala Sutan Rangkai Sati. Ndak jadi urang sumando di kampuang baliau. Jikok sabuliah-buliah, duduaknyo maurak selo, tagaknyo maurak langkah. Si Peri nan bagala Sutan Rangkai Sati, sarato jo anak daronyo cukuik sakali jo pangatuonyo. Jikok lai ado pambawaan kami di siriah basusun, pinang nan sagatok atau sakin nan sabilah, ameh ciek jo duonyo. Ndak batarimo syukur dek angku. Jikok banamo di dalam bana ambo, ndak dilaluan jo, kok banamo bukan, baa ka elok ka suruiknyo. Sakian sambah dititah di pangkaribuan angku pangulu nan gadang basa batuah, sato guru sato kito nan rapek. Kok sambah pulang ka angku. Pangalah ko. Arti sambah bakambalikan kabake Sutan, rasonyo jikok mangecek ko lah mangambiak rundiang Sutan sakali nan datang. Tantu manuruik barih urang lain, angku bayang sambuik, kato mangko manjawek. Baa ni mangko pihak nan ka manyambuik, kato ka manjawek, di ateh duduak nan barupo, di tagak angku jalan ka paiyokan, kato ka pambulahan. Indak mananti sampai ka situ, nak mambari tahu sarundiangan ko sambah ka Sutan. Dek ambo kuasa, Tuah, yo Tuah, yo Kayo. Tapi maka sambah titah nan baanjuang tinggi, mambagadang karilaan angku nan basamo maaf dipintak. Sampai dek angku. Bakeh angku sambah. Aratinyo jadi buah pambari dek angku taradok kateh badan diri ambo. Rasonyo jikok makan jikok karano lah manitah sakaji nan datang. Di dalam panonton, jikok maagak di kami tantang nantun, di ateh duduak nan barokok, tagak nan bapusu, bajalan mampaiyokan, bakato mampulahkan, mancari gayuang mansambuik, kato manjawab buah panitahan Sutan. Dalam panonton, indak kami tariak bajalan, baiyo bakato mamulah, mananti Sutan sakutiko ambo marinda parundiang. Bana bitu buah pambari angku. Bakeh angku sambah. Sapanjang buah pambari angku iyolah banamo di dalam, lalunyo banamo di dalam, jikok maagak di ambo tantang nantun. Baa karano lah ka batariak dek angku bajalan, baiyo bakato bamulah, lain nan insya Allah, mananti ambo ko. Mananti ambo ko. Kak Sarawak lah. Kak Beli. Kamasan lagi. Tan, surang nak mano tiang lai, cincin urang tu. Aratinyo lah manjadi karano dia urusan. Karano kabacaan dia, Lah bakasariah ati. Sambah pulang bakeh Sutan, nan sungguah pun Sutan taimbau di sadiak kalau sikiknyo, basarapeknyo lah, kito sakali bapak. Ati nan Sutan, ko raso-rasonyo nan kumbali mamak. Jadi kumbali mamak bakeh kito, tantang mancari bayu. Lah tu, lah tadanga lah. Hujan. Assalamualaikum. Tapi sungguah pun ambo nan ka manjawek, imagak sambah jo titah nan lentuang tinggi nan diapa gadang dan kuaso. Nan panitahan ka bakeh ayah. Arti lah manjadi buah kumbali dayah taradoknyo ka Tuhan di ambo. Rasonyo cukuik magak nan cakuk karano lamo ni mamak di tangah rumah, kami tu lah istri. Nan manjadi buah kumbali di mamak di tantang gayuang manusia, manjadi buah kumbali nan dasar. Tantu manuruik bari jo balabeh, ukua jo jangko, jikok tampeknyo makanan baleh, alangnyo makanan jauah, kato sabana gayuangnyo basambuik, kato jo balabeh. Bari magak di gayuang nan ka manyambuik, di pihak kato nan ka manjawab, kok di magun bari jo tarang, jadi lai nak pancarian sidi nan basamo. Nan sidi. Kito masih hebat, nan itu jadi buah kumbali dayah. Oke, ya, sapanjang buah kumbali ayah, lah elok di tangah bunyi, lah baik. Nan manjadi buah kumbali, nan manjadi buah kumbali dayah di tantang gayuang ka manyambuik kato. Bari pamagahan di ambo, di ateh duduak surang baduo, baduo batigo, supayo bari jan ilang, jajak nan indak. Jadi, indak buah tariak bajalan, baiyo bakato, mulah mananti, ya, sakutiko mamarilah. Sampai sini. Bilang lah, ya. Sampai sini. Artinyo lah, nan manjadi bana di sini. Panjang pambali ayah, iyo lah kan mandalam. Lalu nyo bana mandalam, nyo pamangka ayah, Artinyo kami duduak surang limo ribu, jadi nan patariak bajalan, baiyo bakato, mulah mananti ayah, panitahan ambo mandalam, jadi nyampai tu bana sini. Di mana, ya? Ada bana sini, ilang di dalam tadi, di dalam itu. Lalu nyo tu, pamangka di sini, bari tidak ilang. Bari nan tidak ilang atau tidak diikuti. Kato surang tadi, kato baduo, batigo, baiyo. Bahkan urang bapayuang di sini, den salah bana-bana tibo di sini. Lah sampai, ya? Sudah lah. Oke, sampai. Nan manjadi buah pambari dayah taradoknyo kateh barandi ambo, sapanjang buah pambari sidi iyolah bana dalam. Lalunyo bana madalam, cukuik magak di sidi nan barih nan indak ilang, jajak nan indak lupua. Di barih nan indak ilang, di jajak nan indak lupua, tu surang mamulati, kato baduo, batigo, payuang. Lah kapayuang di sidi ka tangan tu. Dari nan salah bana mananti dan buatan dalam. Bana itu manjadi buah pambari dayah. Oke, ya, sapanjang buah pambari ayah, lah elok tangah budi, lah elok rancak. Lalu tu, barang kono lah ka mananti dayah, lah nan salah. Bapayuang nan buatan dalam tu dah. Pakai Pak Nameh. Artinyo, sambah nan tiboan ka bakeh apak, rasonyo cukuik magak nan cako. Ibarat bisiak lah samo kadangaran, imbau lah samo kalampauan. Bisiak lah samo kadangaran, imbau lah samo kalampauan, karano lah mungkin mamak tapi kato nan cukuik bapak di tangah rumah. Nan manjadi buah kumbali di mamak di tantang gayuang manyambuik kato manjadi buah kumbali datang. Tantu manuruik bari balabeh ikuik jangko, ikuik gayuang bakandak disambuik, ikuik kato bakandak dijawek. Bari tantang gayuang ka manyambuik, pihak kato ka manyambuik, apolah bajalan gayuang, apolah kito. Iyo, badan kuasa. Ayo, buah. Maka, kamu diajak Apo, Pak? Artinya menjadi kebenaran di sini terhadap tugas besar yang Bu. Jadi, mencakup untuk mendengar kebenaran di bawah namanya Allah. Siap kebenaran di bawah kebenaran yang menjadi nama anak itu kebenaran. Jadi, waktu-waktu nama anak itu kebenaran. Lah sampai dah, Pak? Artinyo lah, di buah kabanaran dapat taruihnya kateh, sapanjang buah kabanaran tinggi lah, lalunyo bana mandalam. Jokok lah di sini nan barih nan indak ilang, jajak nan indak tumbuah. Di barih nan indak ilang, jajak nan indak tumbuah, tu kato surang babulanti, kato baduo, baduo payuan, bapayuan, bapayuan. Batu kok magak di ambo, ditantang bajalan, bayo wakatu maulah, batu siko. Batu tantang layuang manyuruak kato mulia, lai nak ka bobok juo bajalan, bayo wakatu maulah, mananti sidi panitang mambela panjang. Bana itu manjadi kawan. Sapanjang wakatu ka manapak, iyolah bana. Lalu bana bana, kalau ka bawok juo dapat jalan, bayo wakatu maulah, lai nak salah, Pak, mananti ambo dalam. Jadi, tergantung macam sih kan. Sudah aktif ya. Aman. Komang kuning. Siapa lah? Yo, yo, baik, baik, ambo teh tuah. Tungga, kuasa. Tapi sungguah pun ambo nan ka manjawek, masak sambah jo titah nan diajuan tinggi nan diapa. Yang panyitan ka bakeh apak Bundo. Artinyo di kuah kabaran di apak tarakalunya kateh baran di ambo. Raso cukuik malak di nan cako, kok kito antaro siko ibarat bajalan, baranti bakato batu sudah. Panek manjadi parantian, datang manjadi pamalaman, sawajah ambo bajalan, iyo bakato lah mancari duit saginan rupiah. Di dalam paranah tu, tadi kena elok, ketika kami ayo dalam kami buliah saginan rupiah, buliah ayo tambah pun, pakai nama sama di tentang yang karena itu dah. Sapanjang buah pambarian, sapanjang buah kamanapak iyolah pamanapak. Mangko pamanapak, cukuik malak di ambo mungkin sagaro barek ka dipikua ringan ka dihiang. Sabalun barek ka dipikua ringan ka dihiang, bana mandapat ka didapat malangkah, indak bacarai di parbadan. Sarai ambo nan mudo, bak ka ilia, bak pasang masuak maro, nan masuak sampai nan diamakan, pacah balayu sampai ka tujuan. Sarai ambo di nan malang, di ka putuih monarki kalurah. Itu sama. Aku mambuang je dulu. Namanya dari bawah, ya. Sampai dapat. Sapanjang buah pangampak, tak bertulang panjang, melainkan tak berlatih. Jadi, sudah siang, bang, karano sakik lah samo kali, kali, buan mati ke semua dapur ni salah. Doso nama tak lepas. Ka bakeh ayah kayo. Arti sambah nan dikumadian ka bakeh ayah, raso itu kok makan nan cakok, karano lah mamadi ayah bakeh kami lah langsung. Nan manjadi buah kumbali dayah di tantang gayuang manyambuik kaki milik buah panitahan nan datang. Maju ko magak ambo lah bakambang, candonyo lai lah bakambang, candonyo jalo. Sadang katiko bungo kambang, sauah pantagut angin tibo, anjuang lain jo musimnyo. Lah rapek di kami bulek nan sagidang, putiah nan satapiak, bulek aia ka pangulu, bulek kato ka mupakaik, sapakaik nan basamo di tantang gayuang manyambuik kato manjawek di ambo katikonyo. Baju ko magak di ambo katikonyo, mungkin kaki parlangkahan tangan parjambuan. Sabalun kaki dilangkahan tangan jaman, bana nan batangkang ka kaya di tantang mulang ka mamak ka rumah. Itulah sambah nan diulang ka kaya. Sampai sini. Nan lain. Sampai sini. Ambo. Artinyo lah nan manjadi bana, sasintau lah kabake ambo sakini. Raso-rasonyo joko marak di ayah, joko kumbalian bakeh ambo nan mancari gayuang ka mandi. Joko marak di ambo tu bajalan payuan. Adalah paruntuak di hari kalau menyambut joko kalau sambayang. Tapi bila nak cari, bulek aia, bulek kato, Akan oleh ambo katibonyo, di magak manggo jo batu mamak, baitu bana sidi. Yo, nah. Panjang bana sidi, yo, dalam balik di balabeh ado. Lalunyo tu, cukup magak sidi, bari tidak ilang jajak. Di bari ni tidak ilang jajak, tidak mungkin satiok-tiok manggo jo batu mamak, inyo batanyo pulang, batanyo. Hanyo kali bakeh sidi kini, apabilo kini bakumbalian di sidi, batu mamak kini, Punyo kami kini, bariang bana sidi, itu pun bari sidi. Sampai deh. Yalah. Oke, sampai. Artinyo nan jadi buah pambari dayah taradok kateh bari ambo. Sapanjang buah pambari sidi lah bana dalam. Lalunyo bana dalam. Iko madak di sidi nan bari indak ilang jajak indak likua. Lalunyo di bari indak ilang jajak indak likua, itu. Itu mulang ka mamak, sakik lah. Inilah batanyo pulang lo ka jual. Tadi kok marak di kami, yang mau. Apabilo kumbalian di sidi, bariang di kami di balakang sidi. Apabilo lah kumbalian sidi, bariang di kami di balakang, itu jadi pambari dah. Mana? Sapanjang pambari ayah, iyo lah elok sidang bunyi lah baiak, kana rupo lalu itu, bangko lah kabariang ayah, ini salah ya. Pas sayuran ambo tangan tu. Panjaman asli lah ulang bayi, lalu tu karena gawat mulia sendiri, salah pembantu. Ya, baik. Kasihan ambo ya. Kabake Angku Mangguang, kuasa. Artinyo sambah nan kumbalian kabake Angku, raso cukuik magak dengan cako, karano lah mangali Angku kabake kami lah nan samo nan sakali bapak tangah rumah. Nan manjadi buah kumbali di Angku ditantang gayuang manyambuik kato manjawek buah panyetan alek kito nan datang. Baju kok magak di ambo lah bobok sarangkau dia sarangkau mudiak kateh lah manyangat kabahayo takuan. Mancari bulek sagigian pipia di satiak. Di dalam parunan tu nan tahari ko elok ko di siko nan lah baiak lah rapek di kami bulek sagigian pipia di satiak. Bulek aia ka pamuko, bulek kato ka mupakaik sapakaik nan basamo ditantang gayuang manyambuik kato di ambo katigonyo. Baju kok magak di ambo katigonyo, jo kok magak di ambo mungkin kaki kapalangkan tangan ka bajambat. Lalu itu, kok kamudian mintak disumpah tarapung, mintak gagang sapiang, mintak bulek siki, mintak katangahan. Kok tasabuik ambo di nan bukan, mintak diasak bakeh nan iyo, kok tasabuik ambo di nan iyo, kok iyo nan tu, mintak dalam bari kapalo nan jumpa, dan apakah itu sama pulai. Artinyo, nan jadi buah kabanaran di apak talatak di badan diri kami. Mungkin jikok nan cako lah pambalian yang pun pakai kami, sakali bapak tangah rumah, dalam parhatian itu kami, yang lah babawo, bakato baiyo, dalam mambulang mancari bulek nan singkang. Bah, sakarang kini di ari ko, baik, lah rapek bulek nan singkang. Bulek aia ka pamulo, bulek kato ka pakai, sabagai ka pamulo, Akan tatapi, sabalun barek kopi tu, ari nan panjang bana tantang kopi tu, kok pado urang dari Islam, kampung, tak ada urang, minta dikatakan. Tatapi, ambo bukan tak ada salah, tatapi ambo nanti, kaya tentu nak mambari, tatapi, bukan ada, Panjang bahkan dapat dengan Mungkin jikok malah dapat bari lelang, dibari lelang, dibari dengan baju yang lah gaji malam. Pacah, malah iya. Tarakhir apak nan malang, kateh kami duduak surang lai baduo, baduo lai batigo, lai dengan insyaallah, kami kabiteh, tamanang, insyaallah, kalah di wali, berikan, berikan. Malam. Iyo, ya, Tuhan. Tuhan, kuasa. Tapi sungguah pun ambo nan kami, malah sama ikan dan yang tinggi dan ambo garang. Sampai bukan ke yang kuasa. Artinyo lah manjadi buah pambari, dan ku taradoknyo kateh karajo ambo. Sapanjang buah kabaran apak, iyolah banamo dalam. Lalunyo banamo dalam. Diingek pulo apak bakacak gadang nan tu, diingek samantaro balun kanai, diingek samantaro balun abih. Kaingeknyo nan tu balun tadorong, lah mintak sukak, lah tarapo, lah mintak jangan, lah mintak tangan. Bada teh kami surang, tarabik samo kami. Jadi, insyaallah, kok anyo samo kito piteh, tabalang samo kito salam, kandak dibari piteh. Karano itu manjadi buah pambari. Sapanjang buah pambari tu, lah elok di tangah bumi, lah rancak di pandang muko. Lalu itu, ya Allah, sanang hati sajo di dalam kiro-kiro, pucuak dicinto, ulam pun dicinto, semua dikali aia pun datang. Pada teh kandak pun jadi tak balaki. Panjang buah kalam, Pak, nak ada bilang panjang, lalu itu kan harus segera nampak. Mari kami, Pak. Oh, iya. Ampun dimintak kapado Allah, salawat dikiriman kabake Nabi. Rila jo maaf dimintak kabake Angku Pangulu nan gadang basa raja, sakaligus Angku Siko nan. Di tuanku nan duo tigo nan bakadudukan di pakiah di pagawai di malin nan bapakai sisa di kito nan bapatah. Mudo jo mudiak alek saisi tangah malam nan ko bakeh ambo manjadi sambah. Indak tabilang jo takuik manjalani, hanyolah pambilang takuik manjalani, pamuliakan hanyolah sambah. Sambah itu sambah bukik sajumlah pangulu nan gadang basa batuah, suku satu kota nan. Ujang panyetan kabake